provencar quante postazioni, cioè, coprito quasi tuto, coprito. Se sito tre, quatro.